manos tienen el surco de la tierra y en tus ojos brilla el sol de la mañana. Me diste el mundo en un plato de madera y tu abrigo fue mi paz, madre del alma. Ay, madrecita flor de los Andes, por mis venas corre toda tu sangre. Tu sacrificio no tiene precio, eres el ángel de mi universo. Con sentimiento, Munay Pacha. Aunque los años te cansen el paso, tu voz es canto que arrulla mi vida. No hay soledad si tengo tu abrazo. Eres la luz de mi senda perdida. Ay, madrecita flor de los Andes, por mis venas corre toda tu sangre. Tu sacrificio no tiene precio, eres el ángel de mi universo. En cada sueño te busco en la cocina, oliendo al pan y al café de la sierra. Eres la fuerza que al alma ilumina, la raíz bendita que me une a mi tierra. Ay, madrecita flor de los Andes, por mis venas corre toda tu sangre. Tu sacrificio no tiene precio. Dios Yayapa, Dios Churipa, Dios Espíritu Santopa sutinpi cristiano masillaykuna, qallaykusunchik programanchik en sintonía con Dios, en sintonía con nuestros santos del día, Dios ninchikwan tupaykusunchik kay radiontakama, kay mayo killapi riki yuyarichkanchik mamanchik Virgen Mariata, kay pachapi mamanchiktapas yuyarillachkanchik, chaymi kunan riki especial programa especial por el Día de la Madre. Kunan riki ña colegiokunapi, escuelakunapiqa celebrachkanchikña mamanchikpa punchawninta y mayo killapi riki sapa punchawpas celebrakuchwan mamanchikpa punchawnintaqa. Chaymi kuyakuywan riki kay wayra wasintakama kuyasqaykuna sumaqta riki Diosninchikta qayakuchkanchik mamanchikpaq kay pachapi, kay pachaman chayachimuwaqninchikpaq. Mamanchik riki ñuqanchikta uywallalla warqanchik wawachanchikmanta puni, wawachamanta puni, maypi puriptinchikpas siempre yanapawachkanchikraq mamanchik. Chaymi kay programa Día de la Madre chayta riki huntaykachisunchik qamkunawan kuska. Tus manos tienen el surco de la tierra y en tus ojos brilla el sol de la mañana. Me diste el mundo en un plato de madera y tu. abrigo fue mi paz, madre del alma. Llapallanchik yuyariykunchik mamanchikta, kawsaqta wañukuqtapas, porque paymiki ñuqanchikta kuyallawarqanchik, kuyallawachkanchik maypi kaptinchikpas. Día de la Madre, feliz Día de la Madre. Qampaq maypi kaptikipas, kay mensajekuna qampaq ancha kuyakuywan kay parroquianchikmanta, parroquia Nuestra Señora de Cocharcas, mamanchiktaq kay parroquiapipas riki huk mama hina Virgen María llapallanchikta qawaykullawachkanchik. En este día tan especial queremos detenernos unos momentos para reflexionar sobre el maravilloso regalo que Dios ha dado al mundo, la maternidad. Una madre es un reflejo del amor divino, una presencia que acompaña, sostiene, guía la vida de sus hijos desde el primer instante de su existencia. Chaymi kunan punchaw riki, Día de la Madre, suma sumaq punchaw, qampaq punchawniki mamá. Chaymi kay oracionta ruraspaykupas, ruraspanchik, reflexionaykuchkanchik imayna hatu hatun regalo riki chayaykamuwanchik llapallanchikpaq, porque Diosmi huykullawanchik mamata. Maymantataq chayaykamuwanchik mamanchik? Diospaq huwasqanchik riki chayaykamuwanchik. Chaymi kay kawsaynin mamapaqqa riki sumaq kachkan imanasqa llapallanchikta acompañaykuwanchik kay pachaman chayamuwasqanchikmanta puni, wiksachanmanta puni mamanchikqa riki sumaqta cuidaykullawachkanchik, kuyaykullawachkanchik. Desde que un niño abre los ojos al mundo, encuentra en el rostro de su madre el primer signo del amor, protección y ternura. El corazón de una madre es capaz de sacrificarse sin esperar recompensa, de perdonar incluso cuando ha sido herido y de seguir amando aún en medio del cansancio y las dificultades. Wawachanmanta puni kay pachata qawarirqanchik, kicharirqanchik ñawichanchiktapas, hinaspa pita riqsiykurqanchik? Mamanchikta riki. Chaymi qawaykunchik mamanchikta imayna cuidallawanchik, kuyallawanchik, sacrificakun chay hamusqanchikmanta puni, manataq riki maskantaqchu ima recompensatapas, pisipay pisipaypas, unqullanpas, pero ñuqanchikta riki yanapawanchik warmachanchikmanta puni. Eres el ángel de mi universo. Gracias por tanto, madre mía. Munay Pacha. Chachapoyas. Perú. Kuyasqaykuna suma sumaqta kunan kay mensajepas takintakama chayaykachimuwanchik imapaq Mamanchik Virgen Mariata kuyanapaq yuyarinapaq kuyasqaykuna. Chaymi qayakullanchik Diosninchikta mamanchiktayá allin saludninta quykuchun. Mamakunata Diosninchik cuidaykullachun, porque paykunamiki ñuqanchikpa vidanchikpi yanapallawanchik imaynaña kaptinchikpas. Cuando pensamos en una madre, pensamos en ternura, sacrificio, entrega, paciencia, fortaleza. Una madre muchas veces calla su cansancio para regalar una sonrisa, es capaz de sufrir en silencio con tal de ver felices a sus hijos. Su amor no conoce horarios ni condiciones. Ama en la salud, en la enfermedad, en la alegría y en la tristeza, en los triunfos y también en los errores de sus hijos. Chaynamiki mamaqa, chaymi piensaykunchik mamapi hinaptinqa riki weqenchikpas rikurimun, lluqsirimun, imanasqa yuyariykunchik paypa kuyawasqanchikta, sacrificakusqanta, paciencianta, kallpanta, chaymi mamaqa riki kayna pisipasqa kaspapas mana willakullanchu, unquspapas yanapallawachkanchik, mikuyllatapas yanukullachkan, manañapas atinñachu manka uqariytapas, pero yanukullachkanraq qampaq kuyasuspayki, kuyawaspanchik. Chaymi kunan riki qawaykuchkanchik mamanchikpa imayna llamkasqanta kusikuywan Diosta graciasta quspanchik, imayna yuyariykuchkanchik paypa punchawninta hinaspanchik. Chaymi mamaqa sacrificakun imapaq wawanta allinta qawariyta munaspa. Felicidadta riki maskaykuchkan wawanpaqpas kuyasqaykuna. Chaymi mamapaqa mana kanchu horariopas, pay riki llamkallan tuta tutamanta y lliw wawa puñuptinñataq puñuchaykunpas mamaqa riki. Tayta wakin hermanokunamiki, no, mamataqa sacrificanchik a veces, no, ima rurayninpipas. Chaytayá kunan cuentata qukusunchik, graciasta qusunchik mamanchiktapas, cristiano masillaykuna. La maternidad es una misión sagrada confiada por Dios. No es solamente cuidar o alimentar a un hijo, es formar corazones, enseñar valores, transmitir la fe y sembrar la esperanza. Una madre deja huellas eternas en la vida de sus hijos. Y cuando ellos crecen y forman sus propios caminos, recuerdan el amor de la madre y los valores que ha sembrado una madre en el corazón de sus hijos. Chaynamiki sumaq kachkan maternidad. Mamakuna, qankuna yuriykuychik, wawayuqraqpas kachkanki, wawaykita allinta educaykuy, porque Diosmi quykusurqanki chay regalota, allin mama kanaykipaq, cuidanaykipaq, allin mikuchinaykipaq, sunquchantapas allinta formaykunaykipaq, imawan, valores, virtudes, sacrificio, iñiyta huna warmakunaman, taksachanmantapuni, rezakuspayki, lechichatapas quspayki, pero rezakustin, kayna iñiyta hunayki riki, taksachanmantapuni rezakuspa sumaqta Diosta graciasta quspayki. Chaymi kachkan qampa misión rurayniki kay pachapi suma sumaq Diosmantapuni chay hatun misión mama kayniki quykususqayki. Chaymi yuyariykunchik libro de Isaías, capítulo 49, versículo 15. ¿Puede acaso una madre olvidarse de su niño de pecho y dejar de querer al hijo de sus entrañas? Mama, qunqarunmanchu wawachanta, kuyasqan wawachanta, nispa kay libro Bibliamantapuni, libro de Isaías 49, 15, yuyariykachiwanchik. Manas mamaqa qunqanchu wawachantaqa. Kay pachaman apamusqan wawachantaqa mana qunqanchu. Pero quizá wakin mamaqa qunqarunpas, abandonarunpas, hinaptinmi kay reflexión chayaykamuwanchik. Quizá mamaqa qunqarusunkipas, pero manam ñuqaqa qunqaykichu, nispa Diosninchik rimaykamullawanchik. Chaymi Diospa kuyakuyninqa mamamantapas mas chakasqa. Chaymi, aunque tu madre te olvidare, yo nunca te olvidaré, nispa niykullawachkanchik Diosninchik. Chaymi Diosninchikqa ima sunquchayuqtaq kachkan, huk mamapa hina sunquchan kachkan Diosninchikpaqqa. Chaymi Diosqa riki pampachawanchik ima huchataña ruraptinchikpas, porque mamapas riki pampachaykuwanchik ima huchataña ruraptinchikpas. Mamaqa disculpaykuwanchik, perdonaykuwanchik, pampachaykuwanchik imaynaña kaptinchikpas. Chaynam Diosninchikpas riki mamamantapas mas sumaq kuyakuq, mamapa sunquchan suma sumaq Diospa sunqunpi kachkan, chaytamiki tumpallatapas mamanchikman quykamurqa kay gracia, kay sunqunta kuyawananchikpaq. Qué grande debe ser el amor de una madre para que Dios mismo lo utilice como comparación de su amor eterno por nosotros. El Señor conoce el corazón de una madre, sus lágrimas escondidas, sus desvelos y sus oraciones silenciosas. Diosqariki riqsiykuchkanmi imayna mama kasqanta, imaynatataq mamanchikta rurachaykurqa Diosninchik. Chaymi Bibliamantapas chayaykamuwanchik imayna mamapa kuyakuynin kachkan, suma sumaq mamapa yuyariynin kachkan, suma sumaq wawankunata riki kuyallan, qispichillan. Yuyariykusunchiktaq libro de Proverbios, Proverbios 31:25. Se reviste de fortaleza, de dignidad, sonríe al porvenir. Proverbios 31:26. Abre su boca con sabiduría y la ley de la bondad está en su lengua. Sumaqriki kay mensajekuna mamamanta willaykuwanchik Biblia puni, Proverbios, la mujer sabia, virtuosa, la mujer prudente, la madre que alcanza los valores de Dios para educar adecuadamente a sus hijos. Chaynam chayaykamuwanchik imayna mamakunaqa kachkan sabias yachaysapakuna, Dios puni riki yanapaykun paykunatapas allinta llamkanankupaq kuyasqaykuna. Proverbios librokuna sumaqta qawaykachillawanchik imayna mamanchik kasqanmanta, Diosninchik riki sumaqta ruraykapuwarqanchik mamanchikta yanapawananchikpaq. Yuyariykunchiktaq primera carta a los Corintios imayna kuyakuy kasqanta. Mamanchik riki kay kuyakuyta qispichichkan maypi kaspapas. Primera Corintios capítulo 13 versículo 4. El amor de una madre es paciente, servicial, no tiene envidia, no hace alarde, no se engríe, todo lo disculpa, todo lo cree, todo lo espera, todo lo soporta. Kay qayakuy riki kachkan sumaq kuyakuymanta llapallanchikpaq, pero pitaq chayta qispiykachichkan, huntaykachichkan, mamakuna riki. Kaypi niykullawachkanchik kuyakuyqa riki pacienciapaqmi kachkan, allin servikuqpaq pitaq pacienciawan serviykuwanchik. A ver, imata ruraptinchikpas pitaq pacienciata haypaykuchkan, mamakuna miki. Chaymi mamaqa riki mana envidiakunchu, manataq alabakunchu, manataq engreimiento kanchu mamapaqqa, lliwta riki perdonaykuchkan, disculpaykuchkan, ima nisqanchiktapas iñiykuchkan, creeykuchkan, imatapas soportaykuchkansi, nispa niykullawachkanchik Primera Corintios 13. Chayta qawaykusunchik, hinaspaya ñuqanchikpas allin kuyakuyta huntachisunchik qhari kaspapas. Una madre vive estas palabras que dice el apóstol San Pablo. Perdona, espera, anima, vuelve a comenzar una y otra vez por el amor de sus hijos. Yuyariykusuntaq Santa Teresa Calcuta paypa frasichantapas. El amor comienza en el hogar y no es cuando hacemos, sino cuánto amor ponemos en lo que hacemos. Kaypi Santa Teresa de Calcuta, madre espiritual, huk mamataq, niykullawachkanchik. Kay kuyakuyqa qallarimun wasipim. Mamariki qallarichimun kay kuyakuytaqa. Chaymi niykullawachkanchik, no es por lo que hacemos, por muchas cosas que hacemos, sino cuánto amor ponemos en lo que hacemos. Chay sumaq kachkan llapallanchikpaq kuyasqaykuna, imayna kay wasinchikpi, wasikichikpi mamakuna, qallarimunaykichik kay kuyakuy rurayta riki. Chaymi kuyakuywan imatapas ruraykuna, mana obligacionwanchu riki. Chaypi Diosninchikpa kuyakuyninpas sumaqta qispirimun maypi, chay kuyakuypi. Llapa ima rurayninchikwan, pero kuyakuywan. Chaytam mamakuna riki qawaykachillawanchik, imataña ruraspapas siempre rurana kuyakuywan. San Juan Pablo II cartachakunata qillqamurqa warmikunapaqpas, mamakunapaqpas, mujeres, llapallaykichikpaq, porque lliw mamamiki kachkan warmikunapa vidanpi. Qankuna warmikuna, kankichik wawayuqkuna, kay pachapi wawayuqkuna, wawayuqtaq kankichik, sipas kaspapas, warma kaspapas tiempopa risqanpi, y quizá solterapas quedakunki, pero qan mamam kanki, madre espiritual, pipaq, sobrinoykikunapaq, wakin warmakunapaqpas, pi runakunapaqpas, si qan atendiykuchkanki mama hina, hinaspaqa riki kanki madre espiritual, imayna religiosakunapas riki kachkanku madre espiritual, chaymi paykunatapas sutichanchik madre nispa riki. Chaymi kunanpas lliw warmita saludaykuchkanchik. Diosninchikmi unancharqa paykunata, qankunata, uyarikamunkichikpas kay programata, hinaptin riki qampaqmi kachkan kay mensaje, kay valoración. Dios hatun misionta ruraykuchkasunki, mandaykamusunki kay pachaman sumaq llamkanaykipaq, sumaq ruranaykipaq. Chaymi San Juan Pablo II kay cartachata qillqaykamurqa qampaq, qan warmipaq. Gracias, mujeres, madres, que se convierten en seno del ser humano con la alegría y los dolores de un parto. Experiencia única que las hace sonrisa de Dios para el niño que viene a la luz. Kaypim San Juan Pablo II sumaq frasita, sumaq mensajita quykuchkan lliw mamakunapaq. Gracias, mamás. Qankunamiki kay wiksachaykichikmanta puni apamuchkankichik warmakunata kusikuywan y nanaywantaq. Porque nanaywanmi llapa runakunata riki nasiykachimuchkankichik. Chaymi kachkan niykullawanchik San Juan Pablo II, Diospa kusikuynin lliw wawakuna chayamuptin chayaykamun huk achkim nispa niykuwanchik Papa San Juan Pablo II. Muchas veces el mundo no reconoce el sacrificio de las madres. Nadie ve las noches sin dormir, las preocupaciones ocultas, las oraciones hechas de rodillas o el dolor silencioso que llevan dentro. Pero Dios sí lo ve. Cada sacrificio hecho por amor tiene un valor inmenso delante del Señor. Chaytamiki manapas cuentata qukunchikchu ñuqanchik wawakuna, qarikuna. Mamanchikpa sacrificakusqanta manapas qawaykuchkanchikchu, mana puñusqanta, kayna sufrillasqanta, maypipas, chakrapipas, mitupipas, parapipas, purillasqanta, yantata maskastinpas yanuchakunanpaq. Kay llaqtanchikkunapiqa riki kachkan dificultad, chakrapi puriyqa mana facillachu. Chaynapi purispanpas mamanchik riki sumaqta uywallawanchik, apallawanchik, allin rurayman, allin profesionaltapas qispichillawanchik, sufrimientowan miki, qunqurakuykuspa rezallachkan mamaqa wasipipas, urqupipas, maypipas, paypa umanpi, paypa sunqunpim kachkanchik wawakuna. Chaymi upallachalla kay sufrimientunkunatapas apachkanku mamakuna riki, pero Diosmi qawachkan chayta, Diosmi kallpanchachkan, Diosmi premiota quchkan mamakunaman riki. Chaymi mamakuna qunqasqapas kachkankichik maypi kaspapas, madres, Dios les va a dar la recompensa. Diosmi chay misionta quykusurqanki, Diostaqmi chay recompensatapas quykusunki riki. Yuyariykusunchik Salmo 127. Los hijos son un regalo del Señor, fruto del vientre, una recompensa. Salmo 127, 3. Wawakuna, chayaykamun Diospa regalonmi. Chay wiksamanta lluqsimuq wawa, hatun recompensa qampaq. Ña recompensayki kachkanña wawayki kaptinqa chaypi niykullawachkanchik Salmo 127, 3. Chaymantapas yuyariykusunchik libro Eclesiástico 7:27. Honra a tu padre de todo corazón y no olvides los dolores de tu madre. Ah, kay Eclesiástico libropas niykullawanchik 7:27 taytaykitaya honraykuy amataq qunqaychu mamaykipa kay sufrimientontapas kay nanaywan wachakusqanta kay pachaman apamusqaykita ama qunqaychu nispa niykullawanchik kay Bibliamanta puni mensajekuna. Chaymiki ñuqanchikqa sumaqta kuyananchik mamanchikkunata, yanapananchik kayna sufrimientopi kaptinpas. Chaymi allin riki Diospa siminpipas kachkan willakuy hayakuy. Yuyariykusunchik San Agustín chaytaraq mamanriki kachkan Santa, Santa Mónica. Paymi paymantam San Agustín kaynata niykullawanchik: Mi madre me dio a luz dos veces, una para la tierra, otra para el cielo. Sumaq frase San Agustín pa ver mamakunapaq. A ver, kaynata chaykachillawanchik San Agustín. Mi madre me dio a luz dos veces. Iskaykamam mamay wachakuwarqa kay pachapaq, chaymanta hanaq pachapaq. Imanasqa yachachkanchikmi Santa Mónica riki wawanpaq kay pachapi pantaypi kaptin rezakullasqa waqaywan sapa punchaw hinachkaptin riki convertikurun huchakunamanta hinaspa santuyayman chayarun kay wawan San Agustín santuyayman sumaq santuyayman chayarurqa mamanmi chayta mañakullarqa wiqinwan. Chayna mamakuna, wawakunapas quizá pantasqa kachkanku, pantasqapipas purichkaniku, rezakuychik wiqikichikwan, Diosninchikqa uyarisunkichikmi qamkunata hinaspariki conversionman chayachimunqa lliw wawakunata, lliw pantaqkunata. Y kay mensajita yuyarispanchik kunan punchaw Día de la Madre chayta yuyarichkanchikña mamakunapa punchawninta, hinaspa riki ñuqanchik piensaykunanchik huk mamapi miki, pi mamataq ñuqanchikta sumaqta reflexionachiwanchik, pi mamataq kachkan sumaq ejemplo llapa mamakunapaq, mamanchik Virgen María. Chayta yuyarisunchik llapallanchik Evangelio de San Lucas capítulo 1 versículo 25. Alégrate llena de gracia, el Señor está contigo. Kusikuy llena de gracia, mama, warmi. Diosninchikmi qanwan, nispariki ángel, arcángel saludaykurqa mamanchik Virgen Mariata. Sumaq chay llena de gracia, kay kay sipaspa vidanpi kasqariki gracia huntasqa. Hinatin Diosninchikpas riki akllaykurqa mama kananpaq. Y mamanchik Virgen María sumaqtataqmi riqsillasqa Santa Bibliatapas, oracionta rurakusqa, promesata rurakusqa, temploman rillasqa. Y chaypitaqmi Diosta kasukullan pay hinaspa nin, y aquí la esclava del Señor, hágase en mí según tu palabra, Lucas 1:38. Chaymi mamanchik Virgen María riki, arí, kasaqmi servikuq esclava hina, servidora hina, nispa niykullawanchik kay Bibliamanta puni. Chaytayá llapallanchik kuyasqaykuna huntachisunchik Diosninchikpa kallpanchayninwan kay uyarisqanchikman hina mamanchikpaqpas rezakuspanchik y mamanchik Virgen Mariata qawarispanchik. Kaypi Evangeliopas yuyaykachiwanchik Lucas 2:48. Jesús riki chinkarullasqa Jerusalén llaqtapi, hinaptin riki preocupacionwan maman maskallasqa waqastin iskay punchaw, kimsa punchaw hina. Tu padre y yo te hemos buscado llenos de angustia. Mamanchik Virgen María chayta rimarikun wawanman. Chaynamiki mamakunaqa warmakuna chinkaptinpas preocupacionwan purillachkanku. Chayta mamanchik Virgen María hawaykachillawachkanchik. Lucas 2:19. María conservaba todas estas cosas meditándola en su corazón. Mamanchik Virgen María riki guardallasqa Jesusninchikpa mensajenkunata sunquchampi. Chaynamiki mamakunaqa guardakuchkan sunquchampi llapa ima mana entendisqantapas, mana kutirikuspanpas guardakuchkan. Kaypitaq qawaykuchkanchik Evangelio de San Juan, capítulo 2, 3. No tienen vino. Chay matrimonio ukupi riki vino mana haypasqachu lliw runaman, hinaptin riki wawanta mañakuchkan manam kanchu vinunku, yanapaykuy Jesús. Chaynam kunanpas riki mamanchik Virgen María qamkunapaqpas imaña faltaptinpas mamapaqpas pay riki mañakamuchkan Jesusninchikmanta, manam kanchu vinon, manam kanchu mikuynin, manam kanchu kusikuynin, manam kanchu gracia, chayta huykuy Jesús nispa. Juan 2:5, hagan todo lo que les diga Jesús. Chaypa misionninmi kachkan mamanchik Virgen Mariapa rimaynin ruraynin. Jesuspa nisusqaykichikta ruraychik nispa. Qantapas kunan riki kay mama niykullasuchkanki Jesusta kasukuy. Jesusmi qampaq allin mensajita apamuchkan nispa niykullawachkanchik llapallanchikta. Chaytayá kasukusunchik. Juan 19:25. Junto a la cruz de Jesús estaba su madre. Jesusninchik kay sufrimientopi kaptin pitaq karqa chay raruchampi? Maman Virgen María. Chaynamiki mamakunaqa acompañan wawakunatapas ima sacrificiopi kaptinkupas, ima cruzña vidankuman chayamuptinpas, pitaq chaypi kachkan? Mamamiki. A ti una espada te atravesará el alma, Lucas 2:35. Kaypas riki espada hina mamanchikpa sunqunman chayaykamun Jesusninchik sufrillaptin. Chayna mamakunapa sunqunmanpas chayamuchkan riki espadakuna kunan tiempopas, porque huchakuna kaptinqa wawakuna sufrintiqa, pitaq sufrillachkan, pitaq preocupacionwan kachkan? Mamanchik riki. Mujer, ahí tienes a tu hijo, Juan 19:26. Chay Jesusninchikpas huykullawanchik mamanta llapallanchikpaq, ahí tienes a tu hijo, ahí tienes a tu madre. Mamayki kachkan nispa niykullawanchik mamantapas Jesusninchik. Chaymi kay pachapi riki ñuqanchik manam huerfanuchu kanchik iñispapas cristianokunaqa. Mamayuqmi kanchik mamanchik Virgen María. Sumaq ejemplota huykullawachkanchik kay killapi riki, mayo killapi yuyariykuchkanchik payta y kunanpas riki mamanchik kay pachapi mamanchikta yuyarispapas payta hatun ejemplota hina churaykuchkanchik llapallanchikpaq mamakunapaqpas. Qankuna riki vidaykichikta qawachinaykichik mamanchik Virgen Mariaman. La Virgen María es madre que reina, nispa niykullawanchik Santa Teresita del Niño Jesús. Mamanchik Virgen Mariaqa manamiki kay pachapi mama chinkaruqchu, kunankamapas kawsallachkan reina, Jesusninchikpa reypa raruchampi mamanqa riki tiyaykuchkan. Imayna kay pachapi gobernadorkunapas mamanta, esposanta riki waqtanman churaykuchkan, primera dama nispa, chaynataqmi Jesusninchikpas hanaq pacha reinonpi piwantaq reinachkan Jesús, maman riki raruchampi kachkan. Chayna wawakunapas mamanchikta mana qunqaspa maypi kaptinpas siempre visitaykuna, aparikunapas, aparikamunapas ñuqanchikwan kuska kay pachapi kaykunanpaq llamkayninchikpi ima rurayninchikpipas. Hoy vivimos en un mundo donde muchas madres enfrentan grandes desafíos. Ser madre nunca ha sido una tarea fácil, pero en nuestros tiempos las dificultades parecen multiplicarse. El trabajo agotador, las preocupaciones económicas, las enfermedades, la inseguridad, los problemas familiares, el sufrimiento silencioso que muchas veces solo Dios conoce. Una madre sufre siempre. En estos tiempos mucho más, madres solteras, madres con trabajo, madres con dificultades. Chaymi gobiernotapas hayakullanchik, mamakunataqa allinta hawaykunankupaq, mamakunataqa allinta hawaykunanchikpaq consideracionwan, may llamkaypi kaptinpas wawayuqkunataqa siempre riki permisotapas huykuna, porque paykunamiki atendinan warmankunatapas. Chaymi Diosninchikpa mensajenmantaqa puni kachkan. Mamakunaqa allin qawasqa kananpaq allin consideración kanan maypi kaptinpas. Pero ñuqanchikriki mamakunatapas kallpanchaykuchkanchik que Diosninchikpa mensajenwan Mateo 11:28. Vengan a mí todos los que están cansados y agobiados, yo les aliviaré. Chayna pisipasqa kaspapas mamakuna, llakipi kaspapas kunanriki kawsallachkankichik hatu hatun dificultawanpas, rikuychik Jesusmanya, chaymi kaypi niykullawachkanchik kikinpuni Jesús. Vengan a mí todos los que están cansados, agobiados, yo les aliviaré. Hamuykuychik hankuna, pisipaqkuna, preocupacionpi kaqkuna, mamakuna, ñuqam kallpanchasaykichik nispa niykullawanchik Jesús. Jesusman riykuychik kayna problemapi kaspapas. Hinaspa Filipenses 4:13 chay mensajeta, frasita, sunquykichikman churaykuspaykichik kaynata ninkichik: Todo lo puedo en Cristo que me fortalece. Llapallantam ñuqa rurasaq, Jesusmi fortalezata huykullawachkanchik, huykullawachkan, nispa rimari. El amor de una madre es un amor sacrificado. Una madre renuncia muchas veces a sus propios sueños, a sus descansos, hasta a sus necesidades personales para cuidar a sus hijos. Mamakunaqa pachachatapas mana ma rantikuykunkuchu, imallatapas hinaspariki imachantapas cuidanku, huñullanku wawankurayku. Chayta cuentata qukuspayá ñuqanchik valorasunchik mamanchiktapas kayna sufrimientopi kaptinkupas Diosninchik yanapaykuchun paykunata. Juan 15:13. Nadie tiene amor más grande que el que da la vida por sus amigos. Chay hatun kuyakuy kachkan maypitaq mamakunamiki, paymi ñuqanchikpa, no, kuyawaqninchik. Kay mensajemanta hina Diosninchikpas reflexionachiwachkanchik. Eclesiástico 3:1 niykullawachkanchikña. Para que seas feliz tienes que honrar padre y madre. Mamakunata allinta qawaykunki felicidadta haypanaykipaq, kay pachapipas, kay saludnikipas allin kananpaq, tiempopas allin kananpaq, yachanaykipaq tayta mamata honranki. No lo olvides los dolores de tu madre. Mamaykipa sufrisqanta ama qunqaychu nispam niykullawanchik kay mensajekuna cristiano masillaykuna. El Día de la Madre no debe ser solamente una fecha para entregar flores, regalos, palabras bonitas. Debe ser sobre todo una oportunidad para reflexionar profundamente sobre el valor inmenso de nuestras madres y sobre el deber que tenemos de amarlas, respetarlas, agradecerles cada día de nuestra vida. Chaymi kunanriki, Día de la Madrita yuyarispa, manamiki kunanllachu yuyarina paykunata. Kay sumaq simikunawanpas, regalokunawanpas, más bien vidanchikpi siempre yuyarina mamakunataqa, kayna respetowan agradecimientonchikta haypachinariki. Muchas veces nos acostumbramos tanto a la presencia de una madre que olvidamos todo lo que ella hace silenciosamente por nosotros. Solo cuando crecemos o cuando ya lo tenemos cerca, comprendemos cuán grande era su amor y cuán sacrificado ha sido toda su vida. Una madre entrega su tiempo, su juventud, sus fuerzas, muchas veces hasta sus propios sueños por el bienestar de sus hijos. Está presente en las alegrías y también en los momentos difíciles, celebra nuestros triunfos y sufren en silencio nuestras caídas. El amor de una madre es uno de los amores más puros y desinteresados que existen sobre la tierra. Por eso Dios mismo quiso dejar un mandamiento especial para enseñar a los hijos a valorar a sus padres. Diosninchik puniriki mandamientokunatapas churaykuwanchik, churaykamun mamanchikta yuyarinapaq, taytanchikta yuyarinapaq, porque mamakunaqa, wakin mamakunaqa tayta mama kachkanku wawankunapaqpas. Éxodo 20:12. Honra a tu padre y a tu madre para que se prolonguen tus días sobre la tierra. Kay pachapi allin watakuna kawsaykunaykipaqpas tayta mamatas honranayki, valoranayki. Chaytaya valoraykusunchik llapallanchik, kuyasqaykuna, wawakuna, yuyaykachiwanchiktaq Efesios 6:1, hijos, obedezcan a sus padres en el Señor, porque esto es justo. Mamakunataya yuyariykusunchik, kuyasqaykuna, kay mamanchikta yuyarispa y tukunanchikpaqña riki hayakusunchik Diosta kay reflexionta allinta chayaykachiwasunchik llapallanchikpaq. Chaymi kay reflexionta ruraspa agradecimientonchikta churachichkanchik Diospa makinman mamanchikkunata yuyarinanpaq, mamanchikkunaman graciata qispichinanpaq, quykunanpaq. Rezakusunchikyá llapallanchik mamanchikkunapaq maypipas kachkanriki. Mamanchikkuna y mamanpa kuyakuyninta siempre yuyarina, chaytam San Juan Pablo II niykullawanchik, el amor de una madre es el combustible que hace que un ser humano logre lo imposible. Mamapa kuyakuyninwanqa imatapas hayparuchwansi. Ichayá confianzawan mamanchik Virgen Mariapa rurayninta qawaspa, mamanchik kay pachapa mamanchikta yanapakuyninta qawaspa, kay pachapi llamkallasunchik, kuyasqaykuna. Madre María, tú que conoces el amor más puro y sincero, bendice a todas las madres del mundo, a nuestras madres huancavelicanas, a nuestras madres de la parroquia, madres creyentes. Cuida sus hogares, fortalece su fe y acompaña en cada paso de sus vidas. Seca sus lágrimas, alivia sus preocupaciones, llénalas de esperanza. Que nunca les falte salud, paz, alegría, ni el cariño de sus hijos. Ayuda a cada familia a valorar y agradecer el amor inmenso de una madre. Y las madres que ya partieron de este mundo a la vida eterna, recíbelas junto a tu Hijo Jesús en la gloria eterna. Dales la felicidad por el sacrificio que han hecho en esta vida. Y también a todas las madres que están sacrificando sus vidas en estos días, que tu Hijo les recompense con su gracia, con su salud, con su trabajo y después de esta vida con el reino eterno, con la felicidad. Dios Yayapa, Dios Churipa, Dios Espíritu Santopa sutinpi, kuyasqaykuna, mamanchikta yuyariykunchik kay programanchikwan, kay Diosninchikwan tupaykunanchikpaq riki kachkan programanchik. Y tukuykusunchikyá Diosta hayakuspataq kay programanchikta. Munay Pacha. Tus manos tienen el surco de la tierra y en tus ojos brilla el sol de la mañana. Me diste el mundo en un plato de madera y tu abrigo fue mi paz, madre del alma. Ay, madrecita, flor de los Andes, por mis venas corre toda tu sangre. Tu sacrificio no tiene precio. Eres Estás escuchando En Sintonía con.